автокөлік иелерін тоқтатып, оларды ескерту жасап, ескерту жасалатын жерлер болатын болса, ауышса, иә, оларға мерзім беріп, жаңағы машиналарын жаңағы эстетикалық өзін дұрыстауға, жаңағы тазартуға, таза жүрсін деп қаланың ішінде. Оларды мынау қаланы тазартқанмен машиналар жаңағы лас, жуылмаған, жаңағы ішінде балшығы бар, номерлары көрінбейді. Жаңа ақпарат айта кететін, міне екісі және үшінші осы сәуір айында биыл мына техникалық шараларға байланысты мына біздің тіркеу емтихан бөлімі және әкімшілік тәжірибе бөлімі, мына бұрынғы управление дорожной полиции дейміз, осы жерде болған жаңағы жұмысын жасады.